To lasi kadokave jirpo jirpi mate Facebook along keklem abangphu bangphli mate YouTube along keklem abangpi bangphu aphrangsi nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Lasi pini lethot neli live vang nangkok alamthe abangke pini lethot teme neli nanglitum aphan klardak pen mate nangkachiningriji alamthe abangke lapu helo. Nanglitum kangri kangkrang pen gari vek ma? Nanglitum hor kejun pen tong gari salai ma? Gari ke isi hi-i abostu hi-i pusi pu nangkoklo. Ilitum jong hele vek pusita la kevek ahut ke ining prekdakji. Ilitum 60 lapen 100 anta ilitum dabaidet hai atum ta do. Sitame komantu arni ne kephuji, komantu ne pran kedamji, komantu ne bang hi-i arnam atum nangkepon-i thang chiputhe. Lason thakthak teme anisi het jong Jirikindeng along sai kachongdat pen hem kevang ahut mate pangthekthekthe pu nangkokpo, pangthekthekthe mate gari, truck abang patong kangphit. Amat penang an adim aklong ma inut abangke apran teme dam nangkoklo. Lapen inut abangke Diphu Medical along kepon pen hala alangli mata apran dam nangkoklo pu. Arong ke lake nalo pete Langmepi. Langmepi amang pusi kipu mate, so ghotona kephudam abang nalo pete Jirikindeng along. Lasi jasemet pet ba ilitum kachiri nangji kenangsot. Ningkan ta nangkachelarpo, aningkan vang-ong, ilitum kephu kephu ason do-ongji. Lason thakthak teme neli sapso, photo teme nangpaklangpo. Lason ilitum kachiri nangji abang, ilitum kachiri nangji abang kenangsot. Non apor jongsi ilitum chirire lapen kangri kangkrang pen jongsi ilitum hor jun pulote heno. Lason ta ilitum pholok ta thek jo. Lason ta pholok ta thek. Lasi ilitum kachiri nangji abang kenangsot, ilitum jongsi chirire pulote henodakji. Lapen ilitum ko-an ma kachiri, la-ansi kemeji. Mate nanglitum gari kevek ahut, nanglitum hor lason hor use pon ma? Ketia ta nanglitum hor kejun pen gari abangke vek nangne lapen chiri nangji ilitum. Ilitum jong hele chiri pusita kephui ahut chiputhekthe. Komantu tong ili kethi ne adin atarik ave. Non ilitum dam voivoi, tovar angbeng thilo ta thek. Non ilitum hem kesang, megyang pen ta thilo ta thek. Penang lason karjun long abang do. Lasi kaphere meme ang angke ilitum alongsi dolo lapen ilitumsi chini nangpo. Lasi non 2026 abangke ilitum nang non ningkan kimi kevangji mate la 2025, 2026 pen non nangkachelarji abangke ilitum chiri mek si me. January nanglele ko non koson pen ne alanglitum, laso pirthe pen alanglitum arnam plang damtanglo ajahak atum abang. Lasi neli karjulong pen mate ok chunghur si do. Neli mata scooty veklo, sitame neli mata kaphere abang do, neli mata pachat o hai he. Lasi kephui ahut pu kachiputhe. Lasi si sarlamthe do aphrang, nang pini kethi arni lo pu ma, habit ta dam hai he, lapen hele ta ot hai he. Amat alangli hala okhi anuk do, laso arum si megyang pu ma, halaso okhi abang rak het, gurjal sak het ma koson nangne, ning along krochok. Lason abisar a-system lo jo. Lasi kephui ahut pu kehem torlun ta phu pu abang sarsar atum chethanbom alamthe ke lahelo. Lasi klardak pen ilitum chiri mek si keme. Lasi nanglitum, picnic punon la konat nane nangtum ka-enjoy dam, hiat dam pusi nanglitum jasemet pet abang nanglitum kangri kangkrang pen ning arong bhong pen nanglitum, ingri mesen ingkrang mesen abang nanglitum driving nangne lapen ako nanglitum kedo kedam abang chiri nangji. Gari pen pe sita ekeng pen kedam sita chiri nangji. Ilitum ko-an ma kachiri sita ilitum kephui arni ilitum chiputhekthe. Lake klardak alam. Lahelo lasi jasemet pet abang munthi nangji, jasemet pet abang buji nangji, jasemet pet abang chiri nangji. Ajahak atum ke picnic, Koka punon, Bilughat punon, nane Umrongso punon, nane Falcon, nane, son kedam atum ta do. Sitame halahai atum aphanta choningri dunthulo. Laso video abang un-an pen nanglitum share paprap ik tha. La kachere mek nangji, kachere mek nangji, kachere mek nangji. Ilitum pane kachere sita ilitum un-elang mene. Sitame S1 pen video nang update pinangkok alamthe abang lahelo. Ilitum hor kangri kangkrang pen jongsi ilitum kedam hiat behera kolai lote ilitum sapso kasiksak do chetji. Ilitum jonghe le chere pusita ilitum pho kephoji. Just a chere thu ong mi onglo, ilitum pu-an ma kachere la-ansi kemelo. Lasi neli tongsekot pen laso nanglitum athengno mate live kevang nangkok alamthe abangke, isi nanglitum ta avarsai keme longji mate nanglitum ta chininon mate manghu nangnelo, lu nangnelo pu akaron si neli S1 pen video nangselam pidetlo. Lasi un-an abang nanglitum share pu pusi neli ning chethelo. Lasi Facebook keklem abangpi abangphu do-an teme laso video abang nanglitum share ik tha. Lapen lamthe chokchedet pusita nanglitum pakeng share non. Sitame laso an neli video kabonai pen jongsi nanglitum kopine kechokche dokok pulote lake nanglitum si adai tul. Nanglitum si kephui, pine pu. Mane ilitum jongsi video kasemar pen jongsi ilitum laso alam abang patipekdet pulote lake Arnam aphan ta mane karkan a-system lo, mate ili arleng hian ata alam ta charju dorde system lo. Jo. Lasi mo pholok aphi abangke ai pu ke henolo. Mane isi sar arleng kesar atum laso asar lamthe ta do. Mo Rongman amengkui pu. Ai pu he. O lason thakthak si pholok aphi ako arleng sar atum pu thu do. Osomar ejang er phi phra kangthim. Mane pho-et aphi si ako kachini thu. Lason a-system lo. Chonghuri pu pen chonghudet pulote halaso kepho ahut ke aphrang ne pu nangkepu alam le arjute. Laso bisar system si non nanglitum aphan ta neli lam arju thip non puta nangtoite lapen arjuri puta neli nangpupe. Mate ilitum kachere nangji kenangsot alamthe abangke kopi pulo puta nanglitum alongsi kachini tahai po, neli puta nanglitum si knowledge ke-ong tahai po. Sitame isi ning arong aji pen jongsi ilitum hor kejun pulote ilitum kephui chipu thekthe. Kesungji chipu thekthe. Laso akarone si puthot nanglitum aphan prapjin pen neli live along vang pensi video nangbonai ya nangkok alamthe abang lahelo. Lasi ilitum kisiman atum kacherere mate kangri kangkrang pen kedam ajoine phu ta phulo mate ehem Arnam sapso kasiksak duchet ta thek, ya ta thek, la ta ison lo. Lason ta do tahai po. Sitame konane ke kiling alongri pusita chehang ok cho longle pusita chodet atum ta do, karkan atum ta do, nepchek atum ta do. Halason ta chetong lok ako ta do. Kepho ahut pule lahai alam abang kipudun puke kali. Kisiman amonit atum kepho lok ahut ke amonit ta lapulo pu-i. Sitame heno kartang pu ahormu jongsi ili jongsi cholo pote angthek do. Dei, angthek dovek ke. Isi lam ejangpi pen inghi jongsi ilitum chetonglo pote dak ke aker doji. Mate kor jir kekle pok et kachedo pulote lake henoji pu chini lor pen jongsi kedolo pulote kesung dokokpo. Mane isi lam Teron Langnepi pen jongsi mane kongka jongsi chi-un-e pete vanthudetlo pete dak ke aker ke osomar alongsi phopo. Lason thakthak si ilitum than-et, akesar atum abang than-et alam pen jongsi ilitum patipek pulote methang sungdet pholok ahut ke halaso ahut chematha pu ke henolo. Madu akorte sungjir sitame. Lasi neli pading-o-elo video abang ke, jasemet pet abang non ningkan kimi nangkachelarpo, 2025 abang kedampo, 2026 abang kevangthupo. Laso aningkan ma non pen jongsi aghotona aphu nanglitum chinilo, lapen cheremek nang, cheremek nang, ilitum cheremek si nangji, lapen ning arong bhong koka punon, Bilughat punon, nanita itum picnic ta dampo, yatpo, Karbi ningkan mi pete juipo. Sitame la juije ko aphrang, damde ko aphrang hem pen kebar ke kangri kangkan pen damri lapen bai jat mano kevek abang chere nangji lapen kedo kedam abang cherepik nangji. Cherepik nangji pusi neli nanglitum aphan nangchoningrilo. Mate la Facebook ajotai along, mate Karbi hamphang mobile kedo-an hamphang along seta kelang atum aphan anta aphrangsi nanglitum aphan pachini alamthe ba lahelo. Lasi so guys, pini abirta abang neli pading-elo lapen live abang kevang abang.